Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut. Folketingimut qinersineq sammingaatsiassavarput, kisianni aamma soorunami allanik takusaqassaagut, isiginnaarluarisi. Kalaallit Nunaat sinnerlugu Folketingimut ilaasortaareersut Aki-Matilda Høegh-Dam aamma Aaja Chemnitz marlunngormat qinigaaqipput. Atagu qinersinermi nuna tamakkerlugu kikkut taaguunneqarnerpaanersut kisitsinngorlugit takulaariartigu. Nunatsinni qinersinermi Siumup sassartitaa Aki-Matilda Høegh-Dam taaguunneqarnerpaavoq, 6655-inik taaguunneqarluni Folketingimut qinigaaqikkami. Inuit Ataqatigiit sassartitaat Aaja Chemnitz 4289-inik taaguunneqarluni Folketingimi sulinini aamma nangeqqittussanngorpaa. Demokraatit sassartitaat Anna Wangenheim qinerneqarnerpaat pingajuattut inissippoq. Naleraq sinnerlugu qinigassanngortittoq Hans Enoksen taaguunneqarnerpaat sisamaattut inissilluni. Atassut sinnerlugu sassartoq Arnannguaq Jeremiassen taaguunneqarnerpaat tallimaattut inissippoq. Nunarput sinnerlugu Folketingimi ilaasortanut sinniisutut siullertut inissittut tassaapput Inuit Ataqatigiit sinnerlugu Aqqalukuluk Feinstein aamma Siumut sinnerlugu Markus E. Olsen. Uku arnat marluk qinigaaqqinniariarlutik sulinertik aallartikkaat isumaqatigiinniarnerillu assigiinngitsut aallartisalereeraat Aki-Matilda Høegh-Damip aamma Aaja Chemnitzip oqaatigaat. Qinikkat sinnakikujusakkaluartut pingasunngormat ullaap tungaani naapippagut. Nuannaaqaanga, aamma erinasuppunga suliassanut aallartilluarnissatsinnut. Jeg har det fantastisk. Det har været en Ajunngeqaanga, ippassaq ulloq nuanneqaaq, takivoq, qinersiviummi silataaniinnikuuvunga. Taamaammat nipiga unamminartorsiulaarpoq, nuannernikooqaarli aamma nuannaaqaanga. Naak aatsaat qinersineq ippassaq naammassigaluartoq sulineq aallartisalereersoq Aki-Matilda Høegh-Dam oqarpoq. Oqarsinnaavugut ila isumaqatiginninniarnerit aallartittutut ipput. Kisianni oqaatigineqartartut taanna dronningerundetut takussavarput qaqugu aallartissanersoq. Dronningerunde tassaavoq naalakkersuisooqatigiilertoqannginnerani suleqatigisinnaasunik periarfissanik isumaliuteqartartumik dronning toqqaasoq. Folketingimi isumaqatiginninniarnerit sivisussagunartut Aaja Chemnitz naliliivoq. Taassuma Aki-Matildatulli Mette Frederiksen Lars Løkke Rasmussenilu attaveqarfigereersimallugit oqaatigaa. Når jeg tager til Danmark i morgen. Aqagu Danmarkiliaruma nunarput sinnerlugu isumaqatiginninniarumaarpunga, sapinngisamillu pitsaanerpaamik nunarput sinnerlugu anguniagaqarniarumaarlunga. Isumaqatiginninniarnerit sivisunissaat naatsorsuutigaara, eqqartugassagummi amerlaqaat. Isumaqatiginninniarnerni Inuit Ataqatigiit qulinik piumasaqaateqarniarlutik Aaja Chemnitz nassuiaavoq. Soorlu nunatsinni peqqinnissaqarfinni ikiorneqartarneq pitsaanerulernissaa qulakkeerneqassasoq piumasariniarpaa. Danmarkimi naalakkersuisooqatigiinnik pilersitsisoqarnissaanut piumasaqarnissaminnik siunniussaqassallutik Aki-Matilda Høegh-Damip oqaatigaa. Soorunami Kalaallit Nunaat pitsaanerpaamik inissisimanissaa pingaartipparput. Aamma taamaasilluta oqariartuutigivarput partiit qinigaasut aamma immaqa siulittaasugut peqataatillugit erseqqissumik isumaqatigiittariaqartugut. Demokraatiniit Anna Wangenheimip, Aaja Chemnitzip, Aki-Matilda Høegh-Damillu nunatsinnut pitsaanerpaaq pillugu Folketingimi suleqatigilluannginneranik isornartorsiuinerata kingorna tamanna ilumoortortaqartoq maanna Folketingimut qinigaaqittut marluullutik KNR-imut qaammat kingulleq nassuerutigaat. Tamannali Folketingimi suleriaatimik allannguinikkut qaangerneqarsinnaasoq Aki-Matilda Høegh-Damip takorluulereerpaa. Soorlu assersuutigiinnarlugu ataatsimiititalianut tunngasut kalaallinik peqartariaqaraangat siulittaasuuffinni pingaartipparput qinikkat tamarmik aamma siulittaasuuffik taanna pigisarnissaat. Aatsaat taamaasinikkut angusarissaarnerpaasaratta nunarput pillugu. Maanna qinigaaffimmi nutaami suleqatigilluassallutik Aaja Chemnitz isumalluarnerarpoq. Jeg synes, det er vigtigt at se fremad og Siumut isiginissaq pingaaruteqarpoq, kiisalu suleqatigiinnissatsinnik innuttaasut kissaateqarnerat neriulluarnertut isigisariaqarparput. Tamannalu ajunngitsuuvoq. Sulinitsinnut ilaatissagipput isumaqarpunga. Tassami suliassaqarpugut akiuuffigisariaqakkatsinnik. Tunngaviusumik isumaqatigiissutigisartakkagut amerlasoorujussuupput. Tassalu ullumikkornit pitsaanerusumik inuiaqatigiinnut atugaqartitserusunnerput. At selvom velstanden samlet set Nunatsinni partiit siulittaasuisa ilaat Folketingimi qinersinermi inerneri takoreerlugit tulluusimaarput. Folketingimulli marlunngormat qinersinermi pisarneq malillugu ajugaasoqarpoq ajorsartoqarlunilu. Atagu nunatsinni partiit siulittaasuisa qisuariaataa takulaariartigit. Siumup siulittaasua Erik Jensen ullumikkut tulluusimaarnissaminut pissutissaqarluarneqarpoq. Tulluusimaarutigeqaara aamma nuannaarutigeqaarput. Taamaattumik innuttaasut tamaasa uummammi pisumik qutsavigerusuppagut. 2019-imi kingullermik Folketingimut qinersinermut sanilliullugu Siumut 8,2 procentpointinik ippassaq siuariaateqarpoq. Folketingimilu ilaasortaatitaat qinigaaqippoq. Tamannalu pisussaaffiliisoq partiip siulittaasua oqarpoq. Kisianni pisussaaffiliivoq anguniakkat piviusunngortinnissaannut taakkulu ilungersuutigalugit Siumumi sulissutiginissaanut pisussaaffiliinerat maniguulluta pitsaasumillu angusaqarnissatsinnut angussinissatsinnut atussavagut. 500, så 300. Demokraatit kingullermik Folketingimut qinersinermut sanilliullugu 7,6 procentpointinik siuariaateqarput. Tulluusimaarpunga, tulluusimaarutigivakka qineqqusaartitagut, nuannaarutigaara piareersarnerput akilertormat. Kisianni pingaarnertut immaqa unneqqarissuseqarluta, nunamut tunngalluta qineqqusaarnerput inuiaqatigiit malugisimavaat. Demokraatit siunissamut isumalluarput. Inuiaqatigiillu aamma allannguinissaminnik piareeriartuaartut malunnarsivoq. Tatiginninneq Demokraatinut uteriartortoq taanna nuannaarutigaara. Naleraq aamma kingullermik Folketingimut qinersinermut sanilliullugu 4,6 procentpointinik siuariarpoq. Tassa soorunami nuannaangaatsiarpugut inerneri takkuteqattaalermata unnukkut. Minnerunngitsumik kommunit tamavimmik siuariarfigineranik malunnaateqarnera taanna tanngassimaarutigisorujussuuarput sassartitatta aamma takulluarneqarnerat tigulluarneqarnerat tassani maluginiaratsigit. Inuit Ataqatigiit Folketingimut ilaasortaatitaat qinigaaqippoq 2019-imili Folketingimut qinersinermut sanilliullugu kinguariarnerpaajullutik 8,8 procentpointinik kinguariarput. Suliassaqarpugut uagut, suliassarlu taanna tigussavarput, maani tunuliaqutaqarluarluta suli naqissuseqqipparput Inuit Ataqatigiinniit, aammalu taanna aallaavigalugu sulinerput, suli nukittunerusumik pitsaanerusumillu atorlugu ingerlariaqqissaagut. Atassutip qinersisui 1,7 procentinik ikileriarput. Soorunalimi inerneri pitsaanerusimasinnaasut taanna nassuerutigisinnaavarput aamma. Atassullu Siumut aallarteqqinniarlugu tallimanngorpat ataatsimiilerput. Tassa taanna siunertaralugu aamma Atassutip qanoq periuseqalernissaanut tunngatillugu assigiinngitsunik suleriaatsinik ineriartoqqinnissaq, tassanilu aamma eqqartorneqartussaq soorunami siunissamut qanoq periuseqarnissaq partiit alliartortinneqarnissaat eqqarsaatigalugu. Tulluusimaarnarpoq aamma tuppallerneqaluni taama tatiginninneq annertutigimmat, taama oqarpoq Folketingimut qinersinermi nunatsinni taaguuneqarnerpaat pingajua Demokraatineersoq Anna Wangenheim. Tuppallernartorujussuaq aamma tulluusimaarutigivara. Tassa ippassaq qinersinermi kisitsinerit takutippaat Anna Wangenheim 3484-inik taaguunneqarluni Folketingimut qinersinermi qinerneqarnerpaat pingajuattut inissittoq. Tassa Inuit Ataqatigiit sinnerlugit qinigaaqqittumut Aaja Chemnitzimut taasisunik 805-inik nikingallutik qinersiseqarput. Anna Wangenheimillu Folketingimut qinigaanngitsoornini uggorigaluarlugu qinerneqarluarnini tuppallissutigalugu Qanoruumut oqarpoq. Soorunami uggornalaarpoq, kisianni aamma imminermini tamakkiisumik isigissagitsigu isumaqarpunga imminermini isigalugu ajugaanertut taasariaqartoq. Tassa aamma neriuutigisatsinninngaanniit taagerneqarnerput annertunerungaatsiarmat. Minnerunngitsumilli illoqarfinni nunaqarfinnilu aamma tamani siuariarsimasugut takusinnaallugu assorujussuaq tulluusimaarnarpoq aamma tuppallerneqaluni taama tatiginninneq annertutigimmat. Ajorsarnertut isiginngilara. Aatsaat Folketingimi qineqqusaaqqaarpiarpunga. Aamma isumaqarpunga peqqutissaqarluartugut suleriaqqinnissatsinnut. Aamma qujanavissumik suliniutit unittussaanngimmata aamma Inatsisartuniikkama. Taamaattumik ukua massakkut Folketingimi isertut neriorsoreerpakka inuiaqatitsinnut aamma suleqatigiinneq pingaaruteqarmat tassuunakkut sunniuteqaqataasinnaanera atorluarnissaa qularineqassanngilaq. Folketingimut qinersinermut tunngasut sammiinnassavagut. Nunatsinni Folketingimut qinersisut ikileriaqqittut qinersinerup kingorna paasinarsivoq. Qinersisinnaasummi akornanni qinersiartortut 1987-imiilli aatsaat taama ikitsigaat. Folketingimut marlunngormat qinersigatta qinersisinnaasuni 47,8 procentiinnaat qinersiartorput. Taamaalilluni qinersiartortut Folketingimut 2019-imi qinersinermut 49,8 procentit qinersiffigisaannut sanilliullugu 2 procentimik ikileriarlutik. Inatsisartunut qinersisoqartillugu qinersiartortut amerlanerukkajupput, kingullermimmi tassa siorna Inatsisartunut qinersigatta qinersisinnaasuni 65,9 procentit qinersiartorput. Folketingimulli qinersinermi 1987-ip kingornanit aatsaat taama ikitsigigaluartut tamanna tupaallannartuunngitsoq Ilisimatusarfimmi politikki pillugu lektori Maria Ancrin naliliivoq. Nalinginnaasumik pissutsit imaapput, Folketingimut qinersisoqassagaangat qinerseqataarusuttut ikittuararsuusarlutik. Tamanna aamma nunani namminersortuutitatut inissisimasuni Savalimmiuni Ålandimilu takuneqarsinnaasarpoq. Inuiaqatigiinni eqimattat aalajangersimasut soorlu angerlarsimaffeqanngitsut ilaat avinngarusimasuniittullu qitiusoqarfinni pisunut ungajissorujussuartut misigisarnerat Folketingimut qinersiartortut ikittuinnaanerannut pissutaaqataasinnaasoq Maria Ancrin ilanngullugu oqaatigaa. Aki-Matilda Høegh-Dam Siumullu Folketingimut qinersinermi siuariartut Inuit Ataqatigiit Folketingimut qinersinermi kingullerni pingasuni kinguariarput. Partiit amerlasuut imaluunniit partiit marluusut qanoq ingerlaneri qinersisullu nikinneri sunik pissuteqarsinnaanersut politikkikkut nalilisartumut paasiniarparput. Folketingimut qinersineq Nuummi marlunngormat ammarmat qinersiartortut siulliit ilaat AK qinersisinnaasuni 40.937-usuni 23.546 taasipput. Taakkulu inerneri AK. Siumumeersoq Aki-Matilda Høegh-Dam 6.655-inik qinerneqarami taaguuneqarnerpaavoq. Siumut taama siuariartiginera politikkikkut naliliisartup nassuiaatissaqarnerarpaa. Siumut siuariarneranut peqqutaalluarpoq Aki-Matilda qineqqusaarutiminni ilisimasaqarfigilluarlugit aammalu asseqqissumik oqaluuseralugu qineqqusaarnerni ingerlakkamiuk. Aki-Matilda Høegh-Damip qinersisartut uummatai angusimagai Steen Lund naliliivoq. Oqarsinnaavugut imaat agguaqatigiissillugu qarasamut apuussassat ikinnerulaartillugu kisianni uummammut apuussassat amerlanerulaartillugu oqaaseqartarnermigut taanna qinersisartut angusinnaalluarsimavaat. Taasinerimmi pingajorarterutaat uunga arnamut pisimaneri Folketingimi suliarisimasaanik tunngaveqarsinnaasoq Steen Lund naliliivoq. Isumaginninnikkut politikkimut assigiinngitsutigut taakkua sammineqartartut ikiorsiissutigineqartussat Danmarkiminngaanniit aamma suleqataaffigilluarnikuuaat. Taakkuinnaalli pillugit Aki-Matilda Høegh-Dam taaguuneqarnerpaanngitsoq Steen Lund isumaqarpoq. Eqqaamasariaqarparput tusagassiuutinik oqalinnermigut immaqalu aamma social mediani atuinermigut taanna pillaqqissusaa aamma utoqqaanerusunit aamma inuusunnerusunit taanna imaattoq akilerluarneqartutut nalilerneqarsinnaavoq. Naak Aaja Chemnitz taamatullu Inuit Ataqatigiit qinersinermi kinguariaateqaraluarlutik Folketingimut isertitaqarput. Aaja Chemnitz 2019-imi qinersinermi taaguuneqarnerpaavoq marlunngormallu qinersinermi qinersisai 1380-inik ikileriarlutik. Tassani immaqa maluginiartariaqarpoq Anna Wanngip qinersisai ilimanarsimaammat Aajap qinersisaaninngaanneersut amerlasuut. Taakkumi imaat siusinnerusukkut IA-kkut Demokraatikkullu qinersisigisartagaat, qinersisartoqatigiit, taakku aallaffigisartagaat assigiikannertut. Taakkulu eqqarsaatigissaanni tassa IA-kkut immaqa kinguariarniarneq pissutaavoq. Aammali peqqutaasinnaasoq alla Steen Lundip tikkuarpaa. Aajap uani immaqa pissutsit piviusut eqqartornerullu immaqa misigissutsit pivallaagikkaluarlugit kisianni qanoq suliassat oqimaatsut taakkua anguniarneqarsinnaanerat oqalunnera aamma ilaatigut immaqa qinersisartuninngaanniit ungasilaartutut immaqa paasineqartarsimavugut naak angusarisaat taakku ilaaruneqartaraluartut. 2011-imi Folketingimut qinersinermi qinersisut 40 procenti sinnerlugit Inuit Ataqatigiinni qinersipput. Marlunngormat qinersisut 25 procentit ataallugit Inuit Ataqatigiinnit qinersisut. Savalimmiuni Folketingimut ataasinngormat qinersimmata Partii Talerperliit saamerliillu tamarmik isertitaqarput. Tamanna ilaatigut takusaqarfigissallutigu nutaarsiassat sinaattut massakkut takusaqarfigissavagut. Savalimmiuni partiit Folketingimi ilaasortaatitaqartut marluk tamarmik ilaasortaatitaqaqqilerput. Tassa talerperliit saamerliillu tamarmik ataatsimik qinigaatitaqaramik. Sambandspartiimeersoq Anna Falkenberg talerperlerneersoq qinerneqarpoq. Partiimeersorlu Javnaðarflokkurinimit tassa saamerlernit Sjúrður Skaale qinerneqaqqilluni. Anna Falkenberg Sambandspartiimeersoq 2973-init taaguunneqarpoq, Sjúrður Skaalelu Javnaðarflokkurinimeersoq 3804-nit taaguunneqarluni. Sambandspartiip Partii Venstre Danmarkimi suleqatigaa Javnaðarflokkurinilu Socialdemokraatit suleqatigalugit. Nunatsinni oqartussat attaveqaataat qarasaasiatigut pinerliinianit anngiortunillu alapernaarsuisunit saassunneqarataannaapput. Tamannalu immikkut ittumik isumannaallisaasariaqarnermik kinguneqarpoq. Taamaammat illersornissaqarfiup isertortumik paasiniaasartuisa nittartakkakkut pisunik misissueqqissaartarfiat, tassa Center for Cybersikkerhed, Namminersorlutik Oqartussat attaveqaataannik 2020-mili nakkutilliisuullunilu taakkua attaveqaataasa qarasaasiatigut saassunneqarataannaannissaannik qanoq ingalassimatitsinissamik siunnersortaavoq. Nunatsinni oqartussat suliffeqarfiillu illersornissaqarfiup nittartakkakkut pisunik misissueqqissaartarfianit ikiorneqarnissaannik qulakkeerisumik inatsimmik 2020-mi allannguinikkut suleqatigiittoqalerpoq. Suleqatigiinnissamullu nutaamik isumaqatigiissusioqqammerput. Attaveqaatersuutit nunatta inuinut qanoq pingaaruteqartiginerannik isumasioqateqarluarsinnaanissarput pingaartipparput. Tamannalu suleqatigiinnermik isumaqatigiissuteqarnikkut qulakkeerparput. Namminersorlutik Oqartussat digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfiata pisortaa Katrine Hjelholt Nathanielsen KNR-imut oqarpoq. Angut 62-inik ukiulik Qaqortumi annertuumik innarluutillit ulloq unnuarlu angerlarsimaffianni Ivaaqqami najugaqartut ilaannut pinngitsaaliilluni atoqateqarsimasutut pasineqarluni politiinit marlunngormat tigusarineqarpoq. Tamanna DNA-mik misissuisoqarneratigut pivoq. Annertuumik innarluutilimmut anaanaasoq oqiliallappoq. Qaammatit marluk qaangiutillartullu Ivaaqqami pisimasoq aalassatsitsisoq pillugu politiit pasisaqalermata annertuumik innarluuteqartumut anaanaasoq Maj-Britt Lotzen ima qisuariaateqarpoq. Kamaqqaqaanga kisianni aamma qujavunga assut. Ivaaqqami najugaqartut ilaat tassa Maj-Britt Lotsenip pania taamani 22-nik ukiulik naartusoq sianigineqanngitsoq Qaqortup napparsimaviani septembarip aappaani ernertaarpoq. Annertuumik innarluutilik pisussinnaananilu oqalussinnaanngimmat taamanikkut pinngitsaalineqarluni atoqatigineqarsimasutut pasitsaanneqarmat Ivaaraq politiinut suliassanngortinneqarpoq. DNA-mik misissuisoqareersorlu pasisaasoq politiit tigusarimmassuk anaanaasoq assut eqqissiallanneqarpoq. Eqqissiallaqaanga aamma paasineqarmat apeqquterpassuit kinamita taamaaliorpami eqqarsarunnaarluni inissillugu eqqissiallannartorujussuuvoq assut. Qaqortumi politiit paasiniaanerminni angutit arlaqartut DNA-vinik misissugassanik Danmarkimi Retskemisk Instituttimut nassiussipput. Taamaalilluni 62-inik ukiullip DNA-va meeqqamut naapertuuttuusoq paasineqarpoq. 62-inik ukiulik marlunngormat tigusarineqareerluni atoqateqarsimanini nassuerutigigaa politikommissær Julia Senderovitz Bendtsen oqarpoq. Tamannalu innarluutilimmut anaanaasumut apeqquterpassuarnik pilersitsivoq. Kisianni aamma apeqquterpassuit tassunga angummut saqqummeqqaarneq sivisutigisumik paniga taamaaliorpaa aamma tamakku. Pisimasormi sakkortunaarsimavaa. Assorujussuaq assut sakkortoorujussuuvoq nukittuniarsarinartorujussuulluni. Ivaaqqami pisimasoq aamma oqaluuserineqarsimaqaaq. Apeqqutissaqarnartarnermi aamma inuillu aamma oqallillutik uattullu aamma apeqquterpassuarteqartut malunnarnermik. Pisorli immikkuullarissoq politiit pasisamik tigusaqarnerannik kinguneqartoq tujormigigaluaqalugu anaanaasoq aamma qujassutissaqarnerarpoq. Kisianni aamma qujaniarnerujussuuvoq tikeqqavaanga ikiuuttorpassuarnik misissuinermi taamatut. Angut 62-inik ukiulik pingasunngormat killisiorneqarpoq. Atermik isertuussuseqarnissaa piumasaqaataammat tamanna matoqqasumik ingerlanneqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit aamma ilisimatitsissutigaat. Ikiaroornartunik iioraalluni ukioq manna pingajussaanik toqusoqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaarutigaat. Tamannalu politiit ernummatigaat. Qaqortumi angut 53-inik ukiulik oktobarip 20-ani toquvoq. Taanna ikiaroornartunik poortornikunik iioraasimavoq, taakkulu erlaviinut katersuussimapput aseruuttoorninilu toqqutigaa. Taama Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. Ikiaroornartunik iioraariarlutik nunatsinnut anngiortumik eqqusseriaraluartut ukioq manna 45 maannamut tigusarineqarput. Taakkunannga amerlanersaat hashimik eqqusseriaraluartuullutik. Siornamut naleqqiullugu pingasoriaammik amerlisimapput. Inuillu juunimiit ullumimut katillugit pingasut ikiaroornartunik iioraariarlutik nunatsinnut eqqusseriarnertik toqqutigaat. Tamanna alianarlunilu ernumanartoqartoq politikommissæri Malik Sandgreen oqarpoq. Tamanna alianarluinnarpoq, kingumut aasiit ikiaroornartumik eqqusseriaraluarneq inuup inuuneranik naleqarpoq. Ukioq mannaannaq pingajussaa taama toqusoqarpoq, tamannalu soorunami ernumalersitsivoq, amerlanerujartuinnartummi inuunertik taamatut navianartorsiortittarpaat. Ikiaroornartunik iioraalluni anngiortumik eqqusseriarneq inuunermik navianartorsiortitsinerusoq nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen eqqaasitsivoq. Ikiaroornartunik iiooraasimalluni ikiaroornartut puuisa putunerisigut aamma toqquteqartoqartarpoq. Sunaluunniit poortorneqarsimasoq erlaviup iluani nippussinnaavoq. Taamaalisoqartillugu inuup inuunera sukkasuumik navianartorsiulersinnaavoq. Assersuutigalugu inalugaq qissallassinnaavoq allatulluunniit ulorianartorsiortoqarsinnaalluni. Maanna sammisamut allamut. Inatsisartunut ilaasortaasimasoq Aslak Jensen pinerloqqissagaluaruni pinerluuteqarsimasunut ulluni 20-ni inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni eqqartuussaanini inuttaata suliareqqitassanngorteqqinngiinnarneranut tunngasoq maanna nutaarsiassiissutigissavarput. Pisasseeriarnissamik ilisimaarilluinnaqqissaarpara. Siumumeersoq Inatsisartunut ilaasortaasimasoq Aslak Jensen pinerloqqissagaluaruni pineqaatissinneqarsimasunut ulluni 20-ni inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi januaarimi pineqaatissinneqarpoq. Pineqaatissinneqariitsiarluni tamanna Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut suliareqqitassanngortippaa. Suliarlu taanna pillugu ullumi pingasunngornermi eqqartuussisoqartussaagaluarpoq, taamaaliortoqanngilarli. Nunaqavissunik. Aslak Jensenimmi Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi pineqaatissinneqarnini akueraa. Taamaalillunilu suliaq taamaatinneqarpoq. Aslak Jensen Kommuneqarfik Sermersuup inunnik isumaginnittoqarfianut 2017-imi marsip 17-ianni sianerluni isumaginninnermik suliaqartumut toqutsinissamik siorasaaruteqarsimasutut pisuutinneqarpoq. Pinerluttuliornermut inatsimmi pisortani suliffeqartumut tunngasumik paragraf 37-mik unioqqutitsisimasutut pisuutinneqarluni. Neriuffiit Kattuffiata nuna tamakkerlugu katersuiniarnerani aningaasat 4,2 millioner koruunit sinnerlugit katersorneqarput. Nuanneqaaq ilimagisimagaluaratsigu taamarsuaq katersissalluta, taama Neriuffiit Kattuffiata siulittaasua Elisabeth Lynge Hansen ataasinngormat oqarpoq. Neriuffiit Kattuffiata siulersuisuuneri nuannaarutissaqarluarput. KNR TV-kkummi tallimanngormat akunnernik pingasunik sivisutigisumi toqqaannartumik aallakaatitsilluni katersuiniartoqarmat aningaasat 4,2 million koruunit sinnerlugit katersorneqarsimasut aallakaatitsinerup naajartulernerani saqqummiunneqarpoq. Taamaalilluni Neriuffiit Kattuffiat aatsaat taama amerlatigisunik katersaqarpoq. Nuanneqaaq ilimaginngikkaluaratsigu taamarsuaq katersissalluta. Soorunami takuakku naammassimmat satsuserpunga qajassuukkunnaarlugu. Kisianni nuanneqaaq sineriak tamakkerlugu taamani katersuiniarnerat nersualaagassaapput uagutsinnut tamatsinninngaanniit. Taava 4,2 million koruunit missaanniittut sumut atorneqassappat? Soorunami taakkua isertitat illutaartussaavagut, taakkulu illutaarnitsinni inulerisunut tamakkununnga assigiinngitsunut atorneqassapput. Soorlu qanoq? Inulerisut allaffimmiullu aammalu illutaarnitsinnut tunngatillugu immikkut ittumik inimik pissarsiugunarparsimasoq tassani angerlarsimaffigalugu imaluunniit ulloq naallugu tassaniissinnaasoq ilaqutani ilagalugit. Eqqissillutik immikkut igaffilerlutik igasinnaanngorlutik errorsiartorsinnaallutik. Kiisami ukiorpassuit utaqqereerlutik piviusunngornialerput taanna illussaarsuassarput pissanganaqaaq. Kræftimik napparsimasut oqaloqatigiittarnissaminnut periarfissaqartinniarlugit Facebookimi quppernermik Neriuffiit Kattuffianniit aamma pilersitipput. Facebookimi qupperneq ateqarpoq Nappaammik kræftimik eqqugaasimasut aniatitsiffiat. Ilaasortanngorusuttullu akuerineqaqqaartussaapput. Tassa akuerineqaqqaarluni. Soorunami administratøreqassooq taavalu imaat napparsimasut siulliutinniarparput. Tassa imaluunniit ila allat aamma akuliussappata, imaattoq, ilaasa sakkortulaarsinnaagami taakkua nappaammik imaat eqqartuinermi, taamaammat aamma nipangersimasussaatit taanera peqqutigalugu matoqqasuusussaavoq. Taava napparsimasut Danmarkimiikkaluarpata allanit peqqissartut imaluunniit nunatsinniittut taakkua eqqarsaatigivagut. Nuummi mittarfissuartaassap immikkoortua siulleq sisamanngormat atoqqarfissiorneqarpoq. Immikkoortummi siulliup atoqqaarnissaanut angallannermut aqutsisoqarfik sillimaniarnikkut misilittaareersorlu maanna akuerineqarpoq. Timmisartoq GL 540 Kangerlussuarmukartoq siullerpaalluni mittarfittaap immikkoortuanit siullermit ullaaq manna arfineq-pingasut qaangilaaraatigivoq. Mittarfittaap immikkoortuatta siulliup ammarnera Nuummi mittarfiliornermi alloriarnerujussuugaluartoq. Mittarfik inaarutaasumik naammassinngimmat eqqumaffigeqquneqarpoq. GL 540 qangattareersoq timmisartoq alla mittarfiup immikkoortuanut siullerpaalluni aqqaninngoriartortoq mippoq. Suliarujussuaq naammasserillarpoq, takutipparput ilaa una mittarfissuaq affaa naammassineqarsimavoq, sunniuteqartorujorujussuuvoq. Kisianni aamma uagut projektertinnut pingaaruteqarpoq massakkut avannaatungaa nangissinnaanngulerparput. Taamaattumik pingaaruteqangaatsiarsimavoq una ullumi atorfilinnissaa iluatsikkikkippugut. Mittarfittaap immikkoortuata siulliup atorneqarsinnaanngorneranut atatillugu mittarfitoqaq matuneqarpoq. Nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassanik allanik malinnarusukkuit nittartagarput knr.gl alakkarneqarsinnaavoq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.